بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا سورة واقعة أمش آية يكي دست بكن دو سي چار پێنج شەش حەفت خودا حەز بکێ ئەم ێ van her heft ayeta tefsîr bikin ji tefsîra Keşşafê rûpela tîbî 178 e 178. Îro 21 Şewalê 1444 roja pêşemê 11 Gulanê 2023. Bismillahirrahmanirrahim. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. سورة واقعة المكية تاكتية معلوم نوتو شش آيات معلوم مجال تجي بحث كر يعني أو جمارتين كان كو وقفة تكرن كو نها تكرن اختلافا العد البصري هي العد الكوفي هي العد المدني هي العد چند تعداد هنا يعني اقسام هنا بينجن ششن اقسام هنا لگورا هناك جبويتي من تفسير ده هم ببینین کو ببیجه نوتو شش دهين كذا بيجي نوتو حفت دهين كذا بي نوتو نه كده اختلاف ده هي او معناه او لگورا جمارتنا آياتا كل كو وقفة تكرن خس قلتنا أبدي آيات دس خلاص بي كل كو خلاصنا ممكن مثلا يروج ما سر اختلاف سورة فاتحة ما قلت ما قول هنا قلتنا مثلا فاتحة بسملة بسر آياتك واهدنا الصراط المستقيم صراط تبدا خصنا آيات وهنك قلتيا دال ام آيات او يدن آيات يعني بيش او اختلاف دولتي ميداني يعني الكو وقف هاتي كرن كو آية خلاص بويا والكو خلاص نبويا. إذا وقعت الواقعة دما كو قيامة رابو ليس لوقعتها كاذبة. تكس يعني دبي ما قلت تكس معناه دما كيما أو معنى ترجع كريا ليس لوقعتها نفس كاذبة. نو تكس نشي يعني نكاري رابونا و إنكار بكي ت إنكار كركي تنابيني. خافضة رافعة أو قيامة أو واقعة مراد بقيامته هن كسان نزم دكي وهنا كان جي بلند دكي خافضة لبعض رافعة لبعض آخر. معلومة أقول إذا وقعت الواقعة أبي بيجن تماما فسر اتفاق كلمة واقع معنى قيامته يعني أصل معنى قيامته أبويا حتى أمتيت شغل كنت نحو ده أمدقوين أن بين ومن العلم بالغلبة الواقعة ومن العلم بالغلبة الواقعة. لو أبشي شوي بقو وكي تبيجي المدينة الكتاب شو علم بالغلبة أبجي الواقع علم بالغلبة شو واقع معنى اسمه فاعلة يبرد برد نأوى نو شو تبيجي إذا ضرب الضارب وإذا كنت إذا هي نا ابن مالك جد بيجي بأم شو كذا الواقعة تبدا معنى قيامته وعلامة لولا إذا وقعت الواقعة فائدة دي يعني تيجوتن حال أبا كنت نقول بيجي إذا ضرب الضارب إذا ضربت الضاربة تفايدة كيبتنا لإذا وقعت الواقعة فايدة هي لولا واقعة ويا علما بالغلبة جبنا قيامته ها إذا من بيجي شما سميت أو متالي سبب بيجي شما سميت القيامة بالواقعة أصلا أو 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 مرادة وإلا الآن بيجي الواقعة علم بالغلبة للقيامة. إذا رجت الأرض رجا دما كو عرض بالدجواري أم شكون فهمت كنوي لفظ الدجوارية معلوم اسمه في مطلق تأكيدي تقول إذا رجت الأرض رجا تتمل فقيت إذا هنك يوسا غلط ترجمة كرن تقول ضرب ضربا تقول ليدانك ليدا ليدانك ليدا معناه كيوتنا تكون ماجدة ضرب ضربا نصر نصرا معناوي ليدا قطعي ليدا محقق ليدا لو أم بيجن أم دين مفهوم مطلق تأكيدي أو ليدانك ليدا أو ترجمة الشاشة جبوي أم بنش أم إذا رجت الأرض رجا دما كو عرض بدجواري هجا أو بدجواري أم شكو دركبه أما مطلق تأكيدي. وبست الجبال بسا تياجي. Hûr û hêra bibin. Ew hûrê hêra jî yanî dîsa mana tekîd e, yanî busset bessen yanî hûrbûnekî dijwar. Çunku hûr û hêra bi kurmancî de mana wî hûrbûnekî dijwar e. Fekanet yanî asbahat, saret, geriya, kanet divê de mana sare em ê bêjin Allahu alem yanî bêjin ku kane bi mana sare ye. Kanet yanî saret, asbahat, geriya Hebaen munbetha yanî bûye toz û dûmana berebayî yanî li ber bayê wekî ku tiştekî ku ber bayê bikeve toz û dûman yanî tozê biçûk jî. We kuntum ezwacen selase malûm ev we kuntum ezwacen selase xwe didê ma ba'dê wê lê belê di vê de de hatiye behskirin Seydayê Zemexşerî daniye li ser vê parçê Ew jî em bên çi? Bê hûn, hûn jî bûne sê sinif. Lewra ew we kuntum ezwacen selase fe ashabû ew yanî ew tefsîla wê î werê. Ew ezwacen selase we didê ber dersa werê. Em manekî xulase jî bidin vê van ayeta bi erebî. Ev ya bi kurmancî me da. Bêga îca em ê bi erebî mana wê bêjin, mana ayeta. Em ji ciyê ew ê dixwînin ew yê ku me ji we re şandî, mutalaa. Ey. Îza qamet el qiyametu. Mêzenin? Îza qamet el qiyametu dîsa divê dêjin em bêjin. Çima? Lewra me got alimun bil xelebe. Feleyse liwuqu'iha îza aradallahu kewneha, Xwe Teala bixwaze hebûna wê, leyse men yesrifuhu haşa ew yedfe'uhu. Ev manek e. Yanî yek ku karibe men'a vî tiştî bike û men'a wuqû' ew yesrifuhu ew ha racê bal wuqû'ê ye. Yanî yanî leyse ehedun yesriful wuqû'a ew yedfe'ul wuqû'a bibe asteng, bibe engel, bibe mani nîne. Ew fela tebqa nefsun wekî ku mena me bi kurmancî de di serî de me got çi bû mena wê? La tebqa nefsun mukezzibetun bi wuqû'iha Yanî nefsekî ku tekzîba wê bikî namînê, em ê di vê de jî delîla xwe bi ayetê bînin, Seydayê Zemexşerî delîla xwe bînê ka çima ev mane tê fêmê. Êca ev qiyamet, ev waqîe fetexfîdu eqwamen îlel cehîmî wan nizm dikê berê wan didê cehîmê we terfe'u eqwamen îla illîn. Ev jî manekê ji meaniya ye. Malûm zehf îhtîmala meaniya hene, yek jê ev e. Îza weqe'etil waqîe çi dibê? Tetezelzelul erdu zilzalen şedîden. Îza ruccetil ardu raccen yanî çi? Yanî tetezelzelul ardu zilzalen şedîden. We bussetil cîbalu bessen yanî çi? Yanî teteherreku teherruken anîfen we tettaribu bitûliha we erdîha sax û sol û rast û çep û jor û jêr hemî kevê di herekê de fetendekkul husûnu wel qila'u wel ebniyet wel cîbalu tev bi hevdu dikevin, tev hildiweşin, Qel'a û husn û sûr û bîna û çiya û mal û mêwêran hemî çi dibê? Hemî hildiweşin. Ev Seyda tu ji kîjan kîtabe dixwînî? Ê me ne we got em ê yê ku me ji we re şandiye hebû. Erê, me wî de vekiriye. Eva zîla, tu fî zîlalê dixwînî fî zîlal. Em nehatine fî zîlal, el me'ne el icmalî. Ha, tamam, tamam, tamam. Belê. Îca we îza weqe'et el waqi'a, me got çi? We îza weqe'et el waqi'a. Tetefettetul cibalu we bussetil cibalu bessen, bes mana teftît e, ew heta li tilo me di erebê me yê tilo digotin besîsê. Besîsê demekî ji vê manê ye ha. Bessetil cibal, bussetil cibalu bessen. Besîsê ew xwarinekî ji wekî em bêjin ewê ye yanî wekî em bên Tiştekî wisa tê hêrandin wekî em bin sawarekî hûr û tê hev li nav hev tê ew kirin û dibe besîsê yanî bussetil cîbalu bessen yanî îza tefetefettetul cîbalu tefettuten yanî ew çiya dibe parçe para hêra hûr û hêra dibe wekî me gotî we tusbihu çawa digerê misle kethîbir remlî la temasuke beyne eczaiha tev dibe wekî toza qûmê Ku ti eleqe wa bi hev di namîne tev dibê parçe parçe. Îca we yewmel qiyameti me got çi? Kuntum ezwacen selase yusbihun nasu asnafen selaseten. Em ê fî zilalê jî bixwînin, em ê piştre werin ba Seydayê Zemexşerî. El-Waqia ismun lis-sureti we beyanun li mewdu'iha ma'an. Fel-qediyetul ula التي تعالجها هذه السورة المكية هي قضية نشأة الآخرة. Jiyana piştî mirinê. Redden ala qewleti şakkîne fîha, ew ê ku şekkê dikin, el muşrikîne billah, el mukezzîbîne bil Quran, dibê çi? Bi eîza mitne we kunne turaben we eîzamen eînna lemeb'ûsûn. أو آباؤنا الأول أو الكومان إجت ومن ثم تبدأ السورة بوصف القيامة. وصفها بدل في وصفه وصفها بصفتها التي تنهي كل قول. خبردار عنها وتقطع كل شك وتشعر بالجزم في هذا الأمر. يعني إنسان عقل من نكاري شك وشبه به أقص جزمة جد قطعي جد. الواقعة إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. إذا وتذكر من أحداث هذا اليوم. لو جوي روجا قيامة رابع شيء تذكر ما يميزه ويروجي بدقتيني عن كل يوم حيث تتبدل أقدار الناس أوضاع الأرض في ظل الهول الذي يبدل الأرض غير الأرض كما يبدل القيم غير القيم سواء خافضة رافعة. سواء إذا خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبسا وكنتم أزواجا ثلاثة. إذا تفصيلها بيت كي سيد قطب رحمة الله عليه. ثم تفصل السورة مصائر هذه الأزواج الثلاثة السابقين أصحاب الميمنة أصحاب المشأمة. خلاصة السورة تبي تبي وتصف ما يلقون من نعيم وعذاب وصفا مفصلا. تصف وصفا مفصلا. إذا في تفصيل يوقع في الحس أن هذا أمر كائن واقع أو قيامات أو وقوع قيامته أمر كائن واقع لا مجال للشك فيه. سيدات بخير هاتي أم أويت خوينن جوي كاوزا مطالعة أم خوينن هيجي بدس زمرشين كريا سيدة ملويس بله. من آبيتي من دوستي جرا آبيتي كاره بكن با. بله. أم سيد قطب خوينن سيدة سيد قطب هيجي دامت كي خلاصة وكي تقديم سورة كي تقديم سورة الواقعة كي دبي لا مجال شك فيه. وهذه أدق تفصيلاته معروضة للعيان حتى دبي يرى المكذبون رأي العين. أي مكذب وجهي دبي ليس لهم كاذب. لا يعني ما قلت شيء إذا ليس لوقعتها كاذب أو بشكل معنى يعني حتى يرى المكذبون رأي العين مصيرهم ومصير المؤمنين. وحتى يقال عنهم هنالك بعد وصف العذاب الأليم الذي هم فيه تقول شيء إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يسرون على الحنص العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. وأنا قلت إيه وكأن العذاب هو الحاضر لا أو شوية ماضي أو الدنيا بويا ماضي والدنيا هي الماضي الذي يذكر للترذيل والتقبيح. ترذيل شوا رزيل كرن ترذيل حال في الدنيا والتقبيح تقبيح ما كانوا عليهم تكذيبا. إذا وبهذا بمقطع ينتهي الشوط الأول من السورة بعد السورة الواقعة عندك ويبدأ شوط مرحلة جديد يعالج قضية العقيدة كلها متوخيا توكيد قضية البعث. ي مهم ي وكان بيجن سركة بحث شدك بحث قضية البعث التي هي موضوع السورة الأول أو موضوع صفة موضوع جي الأول. بتشجي يعالج بلمسات دزداينك مؤثرة يأخذ مادتها وموضوعها مما يقع تحت حس البشري. شكو دستيني أو مادة أو موضوع وجهي مما يقع تحت حس البشري. يعني لا تشتكي خيالي بيجي تشتكي كنت محسوسة بشري ديا في حدود المشاهدات التي لا تخلو منها تجربة إنسان. أه؟ يعني يكون تجربة إنسان جي فالا نبويا في شكل في تصوير ذيك أيا كانت بيئته بيئة ذلك الإنسان ودرجة معرفته وتجربته. يعرض نشأتهم الأولى من مني يمنى لو يعني خلقية إنسان بيشي من مني يمنى ويعرض موتهم بشتمرن ونشأة آخرين مثلهم من بعدهم أو دمرن بيواضع هنيك إنسان دنتين في مجال التدليل مقام تشدجي دليل آنينا على النشأة الأخرى. مد به هم مرن يعني هم مرن هنيك دكتن شناوة ونهاتن أبتخذ ناز أحمد بيش خضارة أو نشأة أخرى جهة قصي نورمالة التي لا تخرج في طبيعتها ويسرها لو درحتها وخدا. An el-neş'et el-ûle elletî ya'rifûne ew neş'eta ku we bi xwe dev çavê xwe dîtiye. Ve ya'ridu dîsa em behsa sûre sûre el-Waqi'a dikin, Quran dibê de çi arz dike ji me re di Qurana pîroz, dibê ya'ridu sûret el-harsî we'z-zer'î ne we ew çêre, ew giya ve huwe înşa'un lil-heyatî fî sûretin min suweriha yanî ku tê de em bêjin serê biharê û ew çêre şîn dibe înşa'uha biyedillahî we qudretihî welew şa'allahu lem tenşe welew şa'a lem tu'tî thimaraha. Ku Xwedê Teala bixwesta nedihat meydanê, ku Xwedê Teala nexwesta yan jî wê fêkiyê xwe nedida. Ve ya'ridu dîsa jî di dewama sûreyê de ya'ridu sûret el-ma el-azbî ellezî tenşe'u bihil heyatu kulluha ew ava şîrîn ku temamê heyatê pê tê meydanê ve huwe ew jî mu'elletun bi mu'ellequn bi qudretillahî mane ew jî bi destê qudreta Xweda de ye ji baranê ye yunziluhu mine's-sehaibî ji wan ewra welew şae cealehu mulhan ucacan la yunbitu heyaten wela yeslehu li heyatin wela yeslehu li heyyin yanî wekî mû bêjê. Ve sûretun Nar dîsa jî ye'ridu sûreten Narî em bixwînin ve ye'ridu ve sûreten Narî letî yuqidûne ve esluha elledî tenşe'u minhu eşşecer ew ê ku jê tê meydanê dar e. Ê ve inde zikrin nasî efwan ve inde zikrin narî yelmîsu wicdanehum munezziren ne wa behsa agir kir û behsa neş'eta agirê kir ve yuzekkiruhum binaril axireti letî Yeşukkûne fîha ev dibînin lê şekka wan di yê axiretê de ye. We kulluha evê ku me gotî suwerun min me'lûfatî heyatihim tiştekî xeyalî tune ne wisa tiştekî xeyalî tune min me'lûfatî heyatihim el-waqi'e yelmîsu biha qulûbehum dest didê qelbê wan wela yukellifuhum fîha illa el-yeqzete huşyar bibin liyedillahî liqudretillahî we hiye tunşiuha we te'melu fîha kedalike. Yetenawelu haza şewt qediyetel Quran ellezî yuhedîsuhum anil waqi'etî feyeşukkûne fî we'îdihî. Çaxê ku behsa qiyametê dike, behsa tehdîdê qiyametê dike, behsa axiretê dike, behsa ezabê axiretê dike, dibin xwedî şek. Feyelûhu bilqesemî bimewaqi'in nucûmî, behsa sonda bi mewqi'ê nucûma dike, ve yu'ezzimu min hâzel ve yu'ezzimu min emrî hâzel qesem, ji bo çi? Litewkîdî enne hâzel kitâbe huwe Qur'ânun kerîmun fî kitâbin meknûnin lâ yemessuhu illel mutahherûn ve ennehu tenzîlun min Rabbil âlemîn. Belê. Seydayê Seyyid Qutb dewam dike, dibê Thumme yuwacihum fin nihayetî, em xulasa sûreyê El-Waqi'a dibêjin, yuwacihum fin nihayetî bi meşhedil ihtidarî, haziriya bermirinê, fî lemsetin emîqetin kûr muethîre, kengî, hîne tebluğu ruhu el-hulqûm ve yextifu sahibuha ala hafetil alemil axer, li ser kevîka alema dî axiretê. Ve yeqiful cemî'u mektûfîl eydî, mektûfînel eydî, acizîne la yemlîkûne lehu şey'en, ew ê însanê dora wî dimêzênin ku li ber çavê wan ne dimire û wela yedrûne ma yecrî hewlehu wela ma yecrî fî kiyanihî, ka di nava wî de çi derbas dibe, ka çi dibîne, ka çawa çi derbas bê dore tiştekî jê fêm nakin. Ve yexlusu emruhu kulluhu lillah qeble en yufariqe hadihil heyat. Ve yera huwe terîqehu el-muqbil hîne la yemliku en yeqûle şey'en emma yera. Dibînê pêşiya xwe dibînê, malum rûya xwe dibînê, eger qenc eger xirab, dê wê dema ku la yemliku en yeqûle şey'en emma yera we la en yuşîre, çimkî dimrê, nikare îşaretê jê bike. Summe tuxtemu s-suretu bi tewkîdil xeber s-sadiq we tesbîhillahil xaliq, ew jî çi ye? Inne hâzâ lehuwe haqqul yeqîn fesebbih bismi rabbikel azîm feyelteimul matla'u, destpêka ayetê, wel xîta, sûreyê, wel xîtam ekmele iltiyam. Em di vê de jî Safat Tefasîr jî xulasekî dibêje, em îhtîyac neke em bêjin lê fedla wê de ew du hedîsê sehîh hene ez wa jî bixwînim yanî fedla sûreyê Waqî'a dibê An Îbnî Mes'ûd radiyallahu anhu enne Resûl sallam qale men qere'e sûretel Waqî'a fî kullî leyletin lem tusibhu faqetun ebeden. Em xweş jî zanin mana wê kesê ku Da hedîs dixwînî karî bixwînî. Esê de? Hedîsê tekrar dikî? Men qere'e sûretel Waqi'ati fî kullî leyletin lem tusibhu faqetun ebeden. Ew kesê, kerem kesê de tişkî bibêje heye? Na hedîs xwest min xwest dengê hedîsê bê min ha wisa. Men qera'a sûret el-waqi'ati fî kullî leyletin. Kesê ku sûrê el-waqi'a di her şevê de bixwîne, lem tusibhu faqetun ebeden. Ev mizgînekî pir xweş e, heqîqeten hedîs sehîh e ku ti feqîrî pê ve nadin. Yanî nagihîjê ti Feqîrî pê nikare. Eh, feqîr nabe. Û delîlek din jî, Wa exrece Ama ev ya min ba'da selatî subhî zanbûya. Wela min pêş ba'da selat merxebê ez zan. Bavê min digot piştî merxebê. Ew tê bîra min dayê. Bavê te digot piştî mexribê. Erê wela bavê min digot piştî mexribê zêde. Ji min re çi? Bavê min zehf ser sekinî. Her êvara mexribê muheqeq piştî mexribê dixwend. Zehf ser sekinî zêde. Tetbîqê de me dît. وأخرج الحافظ رحمة الله عليه وأخرج الحافظ ابن عساكر في ترجمة عبد الله بن مسعود بسنده عن أبي ظبية قال أبو ظبية شو نقل دكي بيقوتني مرض عبد الله بن مسعود مرضه الذي توفي فيه. أبي تشكي وجهه فعاده عثمان بن عفان. شو زيارة ياوي؟ فقال ما تشتكي؟ قال ذنوبي. قال فما تشتهي؟ قال رحمة ربي. قال ألا آمر لك بطبيب؟ بلا دكتور يقول قال الطبيب أمرضني. ما دكتور ما أظن أستخوش كلمة. قال ألا آمر لك بعطاء؟ يعني اختياري أبد رحمتك وزاروكي تج كتشكا إت كتشكيوي أبون كسيوي تنبون أو ما بعد تفهمه. قال لا حاجة لي فيه. يعني قلت أزوجي أو كي بدم عطائك وكي معاشك جري بدم اشترى. لا حاجة لي فيه. قال يكون لبناتك من بعدك. ها؟ قال أتخشى على بناتي الفقر؟ ما تترسي تشفقيرية ترسي لهمبر كتشي من جبو كتشي من. إني أمرت بناتي يقرأن كل ليلة سورة الواقعة. إني أمرت بناتي يقرأن كل ليلة سورة الواقعة. وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حديث كي مجدي بلي. عن عبد الله بن مسعود سمعت رسول الله من قرأ سورة الواقعة كل لم تصيب فاقة أبدا رواه البيهقي وغيره. وين دبي وين دوام ويا شو دوام ويا بس. وإني سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول من قرأ سورة الواقعة كل لم تصيب فاقة أبدا. دوام حديث دبي فلم لم يتركها أبو ظبية حتى توفي. وقال أبو ظبية أبو طيبة. أبو طيبة يا سيدة. أبو طيبة لا يدعها أبدا. أولا أبو ظبية بدني بيسان دي أجاني زانم. إذا أم خطيبي شربينية الحالة صالة. إيش بي؟ كنت تصالم تري، نا حوجي خطيبي شربينية سيدة. كنت بيجي تصالم تري يعني. استغفر الله ذاتك. أضواء البيان وهذا كار من بخوين برد تشتكي خوش دجل سيرفي سوري ارتباطك خوش دريش كي زوبزو أضواء البيان شنقيتي زح دريج ناكل سورتها اللي بد ارتباطك منظم خوش تكي بآياتها آيات بهودتك بشتي ويجي أو هيا التفسير القرآني للقرآن ارتباطها سوري سوري الرحمن رتكي وتفصيلك خوش ددي أو جيل سيرفي سوري تسكني. بشتي ويجي سيداي أبو حيان بحر المحيط ده هنيك احترازي نحوي سيداي زمخشري أو جمال صح لازم أم جوات درباس بون أم مظلوم بون أم حول جبي. أنا شيء بس أقول سيداي هاي تو بعث أبو حيان كر البحر المحيط كتابوي أوكي. تفسيراوي. تفسيراوي شو فهمت كله؟ أزولام أم درسيدنا أزولام أم درسيدنا بس درس قيادية. تفسيراوي خوشة سيدا. تفسيراوي خوشة تفسير تنكيدية. بخصوصا لسر كشافة كريا أصلي دبي أصلي به حاشية بسر كشافة بشرة مزج كريا ويجيكو كشاف خوش قوت به نقل دكي ودرباز به ده يخوناكي جيكو هم تشتكي تدبيني لسر تشتغلي و اعتراضك هو هبي دكي يعني غيد عندك هبي دغيد بس من أم بيجم نظم الدرر للبقاعية بيجم أدويت بيجم ها بقاعي نأو بقاعي. بقاعي تفسيرك بليغة أديبة جرانة زورة زحمتها غريبة. أو غريبة. يعني تشتي هنيك بحثانك تشتاد كذا بحث عبارة جناية لما تشتي بحث جنات. بالكشافة سورة الواقعة مكية وكيكم قلتي 97 في عد و96 في عد آخر مثلا أو خارج بجنوة. في 99 جاء هي عد الكوفيين. Û عفوا وهي في عد الكوفيين 96 وفي عد البصريين 97 وفي عد غيرهم 99. معلوم ev jimartina ha ev ti ferqakî wa ji yê de tune ayet ku disekinê li gora wê ayetekî kêm bibe yan zêde bibe yanî ew sekinandin kêm bibe yan zêde bibe haşa ayetekî kêm zêde tune em vê xeletî fêm nekin inşallah. Belê, weqeat el-waqia wekî çi? Wekî tu dibêjî ke qewlike kanet el-kaine. Yanî demekî mana wê ev e, kanet el-kaine, ew tişta mezin çêbû. Hedeset el-hadise wel-muradu el-qiyame. Wusifet bil-wuquî yan jî sumiyet bil-wuquî hinek alim dibêjin. Çunku dibê wusifet bil-wuquî tiştek e û te got sumiyet bil-wuquî tiştek din e. Em bi xwe dibên sumiyet bil-wuquî. Em dibêjin el-waqia elemun bil-xelebe lil-qiyameti welidalike çawa ku Ibn Malik jî dibêje, Welidalike efade isnadul fi'li ileyha. Ku dibê çi? Weqeatil waqia. Li ku dibêje darabetil daribe tu belîg nîne. Dibê nasaratin nasîretu ne belîg e. Lê weqeatil waqia belîg e. Lewre el waqia ew ji mana xwe ya eslî derketiye û bûye elemun bil xelebe. Ji bo wê alimê din dibê sumiyet bil wuquî. Ha nabê wusîfet. Lê ev Seydayê Zemexşerî qebûl nekiriye ku bûye elem. Ji bo wê dibêje wusîfet bil wuquî. Belê. Li'enneha, çima gotiye waqi'a? Li'enneha teq'u la mehale. Lewre ji xwe dibê gaye weqe'et el-waqi'atu yanî weqe'et elletî la şekke fî wuqu'iha. La, la teq'u li'enneha teq'u la mehale. Feke'ennehu dibêje qîle îzâ weqe'et elletî la budde min wuqu'iha. Ve wuqu'ul emrî, me'lûm wuqu' di çi de tê îhtimal dikin? Di tiştê mezin de. Ku Xwedê Teala mesela dibê weqe'a ecru alallah demekî tiştekî mezin e yanî ecrekî mezin jê re ye. Ku tê gotin weqe'al qewlu aleyhim yanî ezabekî mezin lanet li ser wan hatiye wekî dibêjî ha. Ji bo wê ev wuqû di emrê mezin de tê îsmarkirin, di tiştê bilind de, giran de tê îsmarkirin. Wuqû'ul emri nuzûluhu yuqalu weqe'a ma kuntu eteweqqe'uhu. Waqe' bû ew tiştê ku min hêvî dikir. Yanî çi? Ey nezela ma kuntu etereqqebu nuzûlehu. Êca ê sualekî bînê li ser îza melûm em bi kurtî bêjin tercîha me di nehwê de jî me îza me em dibêjin texrucu an zerfiyetî û sewaun bi herfil cerrî we bi wuquiha mubtedeen we bi wuquiha bedelen yanî ew tu tiştî delîlekî me nedît ku îza ji zerfiyetê dernakeve ew gotinekî Seydayê Ibnû Hişam di Şerqûlê de ew mercûh e heta em dibêjin ne gotina wî ye belkî îmla e yan jî bê hemdî ye. Lewre di Mewlevî de ji xwe dibê babu xurûcî îza an zerfiyetî. Em pêşînen vê bêjin em dibên îza ji zerfiyetê derdikeve. Ji bo wê îza dibê mubteda û îzayê din jî dikarî bêxê xeber, bêjî cumleyekî mutehide wekî Ebû Heyyan û em bêjin çêdibe. Yanî mumkin e ku ji zerfiyetê derkeve. Em wê ewilî bêjin. Îca dibê fein qulte, Zemexşerî vê sual dike, dibê ku em bêxin ev îza bila mensûbê bi çi bê, bîma intesebe îzen, qultu bileyse. Ebû Heyyan li ser vê îtiraz dike, dibê çênabe ku amil leyse bê, lê Seydayê Zemexşerî gotiye leyse çêdibe lewre mana fi'ilê tê de heye û em tev jî dibêjin em dibînin yek ji ewamilê qiyasî mana fi'ilê ye. Em vê qebûl dikin. Îca delîla xwe tîne dibê çi yewmel cumu'etî leyse lî şuxlun. Newa eve mana em dibêjin leyse lî şuxlun yewmel cumu'etî eve yewme divê de mef'ûlun fî ye ji bo zarf e ji bo leyse. Yanî leyse kengî jî tune yewmel cumu'etî. Yan jî we bî mehzûf in. Yan jî em bêjin mutaliqê bi çi ye? Mensûbê bi tiştekî mehzûf e. Yanî îza weqeat kane keyte we keyte. Ceza û şerta wê mehzûf ceza û şert e û kane keyte we keyte ye. Yan jî bi îdmarî uzkur. Yan jî em bêjin uzkur îza weqeat waqiayê. Bîne bîra muxatabê xwe dema ku waqiat rabe. Yanî qiyamet rabe. Me got çi? Me got kazîbetûn. Me çawa di berê jî tefsîr kir. Me got nefsûn kazîbetûn. Yanî çi? Ey la tekûnû hîne teqe'û, çaxê ku wa qiyamet çêbê, la tekûnû nefsûn tekzîbû alallahî, namînê ha nefsekî ku derewa bike, îftîra bike li Xuda namînê ku we tekzîbû fî tekzîbil xeybî, ku derewa bike di çi de? Di tekzîba wê de de. Tekzîbû fî yanî la yekûnû fil qiyameti nefsûn tunsebu ilel kezibî We tusemma kazîbe. Ku em jê re bê ji bo çi jî jê re bê gotin kazîbe? Li eclî tekzîbîha lil xeybî. We tekzîbû fî fî tealîlîye. Yanî fî tekzîbil xeybî yanî li eclî tekzîbîha el xeybe. Dengê. Seyda Mele Salih mîkrofona te vekiriye Seyda tu xeber dî dengê te tê ma. Derman were tu dihêlî, derman tê bibî ewe li kêskekî tê bidî serê kêskê bikujî. Seyda, Seydayê Mele Salih. Min girt, min girt. Lebê. Dengê te tê me, mîkrofona xwe bigire hê xeber de. Girt me kar bî hem kirin. Ema tu dikarî bigirî Mele Salih cana. Ez karim wisa? Mudaxele bikî. Tamam. Cana ne hewce. We tekzîbû, çima jî tekzîbû? Fî, fîyê te'lîlîye me Seydayê Tîbî jî tê wekî gotî, xist te'lîlîye ne we. Ey la yekûnû fil qiyameti nefsun tunsebu ilel kezibî, çima jî we tusemma kazibe? Li ecli tekzîbiha lil gheybî kema fid dunya. Belê. Lienne kulle nefsin hîneizin ma'lûm mu'minetun sadiqetun musaddiqetun we ekserun nufûsi el yewm, îro, kewadibu mukezzibatun. Ke qewlî teala, Felemma ra'ew wan muşrika dîtin be'sena, wan kafira, wan murtedda dîtin be'sena, qalû amenne billahi wahdehu, bê îman anîna. La yu'minûne bihî, kengê îman naynin heta kengê? Heta yerew'l azab elîm, demekî çaxê ku ezabê elîm dîtin, malûm qebûl dikin, î çi bikin? A we la yezûlezîne, we la yezalûllezîne keferû fî miryetin minhu, fî şekkin minhu, heta kengê? Heta te'tiyehum saatu ba'deten. Yani dibêje ev kazîbetûne dibêt de, Ew tefsîra wê ad van ayete derbas dibe, mana wê heta ku heta ku qiyamet rabe wî çaxî tekzîb namîne. Yanî tekzîbê nakin îmanê tîne. Wellamu lama leysa leysa liwaq'atiha ne me got leysa liwaq'atiha kadibun ew lam çi lam e wellamu misluha tê em bin lama tarîxê dibêjin ne lama tarîxê ye. Lama tewqîtîye sê. Wala sêda wî sêdayê tîbî dibe lama tarîxê dibe ne wela Mustafa fî qewlî teala qeddemtu li hayatî e malum lama tewqîtî hiç xwe yek e ey weqta heyatî wek ku gotî el mana fil weqt ellezî kuntu heyyen îca dibe qala sahibu teqrîb hiye lamu tarîxî navê xweş e yanî lama tarîxê jî me bihîst yanî belê yanî çi dibe leyse li weq'etiha yanî yanî weqta weq'etiha Di wekî bi tarîxa weqatiha kazîb e. Weş e. Ew lama wê wekî lama yeqûlu ya leytenî qeddemtu li heyatî bi wekû lama tewqîtî ye, lama tarîxî ye. Ew yan jî em bibêjin mena wê çi ye? Leyse lewqatiha kadîbe, leyse leha nefsun tukezzibuha, nefsekî ku wê tekzîb bike we teqûle leha lem tekûnî û jê re bêje tu nebûyî, tune. Belê. Kema leha elyom wekî ku îro vêga jê re heye ne wa dikarî îro bêjê na tu ne yanî. Yanî heye dibê îro dibêjin yan. Eh dibêjin seyda. Kema leha elyom nufûsun kethîretun yukezzibneha çima dibên çi dibê yequlne leha len tekûnî. Yan jî manekî din jî hebe. Malum zehf mane tê de hene, temam mufesira jî li ser dirêj dikin. Ew hiye min qewlihim kezebet fulanen nefsuhu, kezebet fulanen nefsuhu fil xetbil azîmî. Di wê di wê bûyera, di wê olaya, di wê muşkîla mezin de kengê jî kezebet nefsehu, em bêjin kezebet nefsuhu îza şecce'ethu ala mubaşeretihî. Wê teşwîq dike, dibê vî tiştî bike, Ya weqatehu inneke tutîquhu, tu dikarî bikî, netirse, wema wema fewqehu, tu tiştê meztir jî dikarî bikî. Tê carna tiştekî tê serê mo, nefsa mo dibê yanî tê moralê tê mo. Dibê netirse, dibê tu dikarî vî tiştî bikî, tu zehftir jî dibikî, fete'erred lehu wela tubalî bihî. Yanî ala me'na inneha, îca ev wî çawa tê dibê leyse kazibe, yanî ala me'na en inneha Weq'etun la tutaqu şiddeten we feza'eten e. Yanî ev tiştê ku me gotî nikarê bikê. Weq'etun la tutaqu şiddeten we feza'eten, şiddet û feza'et û meznahî û zordariya wê nayê îtaqekirin, nayê tehemulkirin û ha ev jî mana wê murad ev ha. Ve en la nefse hîneizin tuhaddisu sahibeha bima tuhaddisuhu bihi inde azaimil umur e. Ti nefsekî tune di wê wextê Ku ji xweyê xwe re bêjê ha wila netirse nîne wekî ku vêga em ê di dinyayê de dibêjê. Bîma. Yanî di dinyayê tê de merdimê ku meriv mêr e, jêhat e, pehlîwan e, meriv xwe li olaya diqenê me li wê derê tiştî ser tune ye. Tê bikî ha wê nikarê bikê. We tuzeyyinu lehu îhtîmalaha ku dibê tehemula wê jê re xweş dikê, tezyîn dikê we îtaqeteha. Çima? Liennehum yewmeizin ad'afu min zalike we edellu. Ji vê jî zeîftir in, ji vê jî zelîltir in. Eger tu bawer nakî, Ela tera îla qewlî teala kel feraş mebsût. Hevqas zelîl zelîl wekî feraşê ne. Ê wel feraşu meselun. Yanî meselun fî gayetul meselî fi'd-da'fî. Meselûn yanî wekî bê wekî zîrweya di dafê de di dafê de. Feraşê re çi tên şiran bin îdo gund bên çi? Kîjan sêda? Feraş. Feraş fer ew ew çi dibêje wala Îd îlok nîne îd îlok kelebek kelebek. Kelebek a pel pel pelok digotin tiştê digotin. Belê belê îd îlok em bên îd îlok belê. Sêda wa dibêjin penpenîk penpenîk mi tiştî wisa dibên wele. Penpenîk tenpenîk wala tiştî dibêjin. Belê tamam. Belê kerem kir. Weqîle gotinê dî jî heye malûm kazîbe wekî wekî aqîbe tê hinek dibêjin masdar e. Kazîbetun masdarun kel aqîbetî bimane tekzîbî min qewlike hemele ala qernihî fema kezzebe yanî çi? Yanî fema cebune wema tebassete tesebbete yanî hemele ala qernihî yanî ser bêjin stûyê xwe stûrhê xwe hilgirt fema kezzebe yanî çawa ma kezzebe? Yanî ma cebune û ma tesebbete ve heqîqetuhu fema kezzebe nefsehu fîma heddesethu bihî min îtaqetihi lehu ve îqdamî aleyhî yanî yanî tekzîba nefsa xwe nekir min îtaqetihi ve îqdamîhi aleyhî newa yanî yanî pê ku me got çi? Me got yanî. Tiştê ku nefsa wî jê re gotiye ku ez karim bikim û û ez karim vî îşanê ka pêş de herim me dê ji heqê vî tiştî derê. Belê. Ya dê fema kezebe nefsehu. Na na seyda nefsa wî jê re got tu karî, wî jî tekzîba wê nekir. Got e ez karim û rabû çû ketekê ya kiçik. Qale Zuheyr şi'r şi'rekî heye dibê leysun bi esere malûm eser navê cîkî ye dibê çi yestadu ricale yanî nêçîra zilama dike kengê îza melleysu kezzebe an aqranihî sedeqe îza melleysu kezzebe an aqranihî yanî îza cebune şuca'u an qernihî ji qerînê xwe çi dike besule sedeqe yanî çi dibê Dibê besûle, dibê basil, dibê şuca yanî. Îza cebûne şuca'u şeca'a. Têt ev dibêjin têt malûm ev mîsale ew ye têt. Ew çi dibêjin sêde elfazê tedad. Yanî hem kelîme tê bi bi yanî zebe heye, sedeqe heye lê mana wan her du yek e. Çikî wisa hebû? Dîsa dîsa karî xêra bêjî. Wala zêde wer şi'r wê de ketilê min e zêne hema. Dibê kî şi'r. Yemdehu şuca'an e. Dibê kî leysun bi'assere yestadu ricale. Assere ismu mewdi'in e. Yanî şêrekî ye ku seyda însana dike, a mêrê peylwana dike. Kîngê jî ew ka nêçîrvana peylwana dike. Îza melleysu kezzebe an eqranî sedeqa. Wexta ku şêr bitirse ji hevalê xwe. Ev ya nîka çi dike? Ev ya rast dike yanî rastgo ye. Ev ya hicûmê ser heval ê ku qarşî xwe dike yanî tirsa wî ji xelqê çênabe yanî. Ev ya merkî wisa pêlîwankî mezin e yanî. Elmuhim xulasa manayê dibê çi? Ey îza weqeat elwaqia elqiyame lem yekun leha rec'etun wela irtidadun yani ti zivirandinekî jê re nîne. Îca ev qiyamet xafidetun rafi'etun ala ala yanî ala ma'na ala te'wîlî yanî ma'na wê eger merfû bixwînîn dibê çi? Xeberê dibê mehzûf. Ala ma'na ala te'wîlî hiye xafidetun rafi'etun. Çima xafidetun rafi'etun? Yanî terfe'u aqwamen. Yani xeberê min tirakî mehzûf kir, hiye miqeder kir. Belê, aynen ewelê. Ala hiye, tê wisa giran e lafzê wê, lê bê ala ma'na yanî ala te'wîlî hiye xafidetun rafi'etun. Êca çima xafide rafi'e? Lewra terfe'u aqwamen we ted'u axerîne. Îmma wesfen leha bişiddetî li'enne el-waqi'at el-'izame kedalike. Çawa? Yanî çima xafide û rafi'e ye? Ya ji bo ku şedîd e, yanî ew meselê ku îzam in, mezin in, ne we yertefi'u fîha nasun îla meratîbe. Çaxê ku tiştê mezin çêdibin, hinek însan bilind dibin, we yettedi'u nasun, hinek jî wedî dibin, yanî kêm dibin. We îmma li'enne el-eşqe ya jî em ê bêjin bi îtîbar menazile, ne we menzilê. Yanî sêda di vir de tiştê ku me dibê xafîdetun rafî'e, yanî ev waqî'a hinka bilind dike, hinka bilind dike. Îcar jî tune dibê çi? Divê yertefi'u fiha enasu. Yanî. Hinkî însan tê de bilind bî. Yanî ji bo ku tê de bilindayî çêdibe wekî ku ew. Mecazî yanî wê te gotî e. Yani wesfdayîna wê ji bo waqi'a dibe mecazen yani. Nisbet şeyi ila zarfihi wecih. İla ma fihi yani. Wecih. Yani demek ki ew ne ne yani ne waqi'a xafida belki xeft pê çêdibe yani. Ev wasita Xeft tê de ref û xeft tê de çêdibe. Yanî Xwedê hinga tê de bilind dike, hinga tê de nizm dike. Rast. Ve imma li'enne el-eşqiyae yuhattûne nizm dibin ila derekatî, dereke malum ew derecê jêr in. Ve su'adae Tebeqê cehennemê ve ser jê de derin. Ve su'adae yurfe'ûne ila derecatî, ew jî bilind bin bal derecê alî yê cenetê. Yan jî ev bi me'ne yan jî xafde û ref'e me'nekî din em ê bêjin çi ye? Tuzelzilul eşyae, qiyamet ku tê malum Temamî eşya jê xwe radikê ji ji ew ê bigire ji em bêjin dinyayê bigire. Çiyayê û deştê û erdê tev bigire. Yewme tubeddel ardû ğeyrel ard. Ve tuzîluha an meqarriha yanî ciyê xwe. Fetexfidu ba'den çawa ve terfe'u ba'den heysu tesqutu semau kisefen yanî asman xwe yê bê parçe parçe ve tentethirul kewakib ve tenkediru û yê yê yanî bibin tarî, reşetarî û û Têne xwarê tenteşîru, têne xwarê û we tenkedîru û ew gorokaya wan derê. A belê. We tesîrul cîbalu, ew cîbala irab kiriye ne wisa, tesîrul cîbalu fetemurru fil cewî, di wê fezayê de, merre sehabî wekî ku vêga çawa ew. Ewrê biharê. Ewr çawa derbas bî? Malum îşaretê balê wê ji dikî ayetê de malum îşaretî ku ew ewr heqeten ewqas giran in wisa jî hatiye tesbîtkirin bi ilmî ye. Yani ana mer dibê qey ewr ewr kî mesela em bên Diyarbekir baran kî li Diyarbekir bê temamê Diyarbekir baran bibarîne eger ku em bêjin sê saeta dewam bike ölçiya Giraniya wê baranê ew qal erdê bi milyon ton axirlixiya wî heye û xwe tala wisa carkî bi ser meriv de nayne damle damle hêdî hêdî tîne meriv qe nareve ji ber baranê. Belê rast e. Xweş bû. Ve quri'e xafideten rafi'eten bin nasbi alel halê, halekonê wê waqi'ê jî xafideten rafi'eten. Îza ruccet hurriket tehrîken şedîden, mana wê xweş e. Ewqas di îttirab tê de dikê, di hereketê de çêdibe dihejê, heta yenhedibe kullu şeyin fewqeha, ne we? Min min cebelin we bînain, ew çû. We bussetil cîbalu, yanî futtitetil cîbalu, tê dibe parçe parçe, heta teûde kessewîqî, yanî dibe wekî ew ê. Wekî. Poxînê. Poxînê. Wekî Wekî çêna eynî wekî turaqa ku hevdu nagire. A bele a a eynî wekî wê ye. Ew sîqet yan jî sî ew sîqet min bessel xeneme îza saqeha. Yan jî busset bi mana sîqet e. Mana sewq e. Ji kîjan manê ye? Ji mana ku tê gotin qewl el erebî ku dibên bessel xeneme îza saqeha ku ajot. Ke qewlihî we suyiretil cîbalu ku cîbal tên ajotin. Munbessel Yanî tê ajotin demekî yanî çiya tev li hev dikeve perçe perçe dibe. Belê. Munbessel xwe bi muteferriqen we quri'a bitta'î munbetten yanî munqeti'en ji bette bi ma'na qeta'a ye we quri'a reccet bi bina mechûlî we besset ey irtecet we zehebet we fî kelamî bintil xussî eynuha haccun we salaha raccun We hiye temşî we tefaccu, eve divê de çi hatiye? Eve raccun hatiye, bi mana çi ye? Bi mana hejandinê ye. Belê. Îca fe în qulte bima intasebet îza ruccet. Me îza îza weqeat me hel kir. Lê îza ruccet bi çi mensûb e? Bi qultu huwe bedelun min îza weqeat. Ew. Sida ev ya dikarî manekî sida. Îca ne wila nizam çi dibêje. Wekî kelamî bintil Xussî. Nizam çi dibêje. Eynuha hacun. Eyne bint tequlu eyne bint. Ve salaha racun ve hiye temşî ve tefaccun yanî manayê divê çi biye? Bi hiye eyn gotiye eynun hacetun yanî gairetun çavî wisa ji paş ve çûye wisa nok Yanî gairetun di di ew bûye yanî di hundirê xwe de winda bûye. Çiye kûr bûye. E. Wessala ma an yemîni zenebî ve şîmalihî ve huma salawanî. Uca dibê we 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 salaha racun yanî dûvê wê ne? Salaha. Dûvkê wê her du dûvê wê wekî dibê racun dihejê. Û we rûca ferte ey hurrike feteherreke. Û yê din jî çi ye? Ve hiye temşî ve tefaccu dibê tefacet naqetu îza ferrecet beyne rijlêha yanî lingê xwe ji hev dû vekê. Ve hiye temşî bintul xes ve tefaccu çîpê xwe ji hev dike. Belê belê ve tefaccu diçê û lingê xwe ji hev dû didê alî yanî wisa ne bi hev ve ye yanî wekî bê ev. Yanî wisa lingê xwe fire fire davêje. Belê fire davêje ser. Aynen wisa ye. Belê. Em dewam dikin. Me got, Îza rucet di terkîba xwe de dibê çi? Dibê bedelun min îza weqeat û ve yecuzu en yentesibe bi xafidetun rafiatun yanî texfidu ve terfe'u kengê jî weqte recil erdî ve besil cîbalî çiku lewre dibê qey xweş e ku em rebta wê bikin bi xafidetun rafiatun dibê belê liennehu inde zalike yenxefidu ma huwe murtefi' ve yertefi'u ma huwe munxefidu çiku Sernoqandî dibin, ne we? Sernoqandî dibin. Yê jorê tê xwarê, yê xwarê diçê jorê. Ha. Ezwacen mana esnaf e. Ne we? Kuntum ezwacen yanî ne ku mana ezwec wê de esnaf. Kuntum ezwacen selase. Belê. Yanî esnafên selase, enwaen selase. Yuqalu ezwac çi re tê gotin? Lil esnaf letî ba'duha ma'a ba'din. Ew sinfê ku bi hev re bin dibin zewc. Dibin cot yanê. Yan jî ew yuskeru ma'a ba'duha ma'a ba'din yan jî du tiştê ku bi hev re bên zikirkirin ji wan çi tê gotin yuqalu yuqalu ezwacun. Yuqalu lil esnaf elletî ba'duha ma'a ba'din yan yan bi hev re ne yan jî yuskeru ba'duha ma'a ba'din yan jî bi hev re bên zikirkirin ev tabîra ezwacun ji wan re tê gotin. Nexwe ezwac bû bi me'na eqsam û esnaf û enwa. Belê. Esabekun lew xeyrên kesîran.